Aparatur Sipil Negara ASN pamekas tenaga pendidik kaaptiang mangda prasida dados anggota Kelompok Penyelenggara Pemungutan Suara KPPS. ASN katureksain madué netralitas saha katureksain cacep rikalaning perekapan hasil suara. Ketua KPU Badung Wayan Semara Cipta maosang, paletan pamargin perekrutan KPPS jagi kamargiang saking tanggal 21 Februari kantos tanggal 27 Maret warsa 2019. KPU ngaptiang mangda ASN prasida nyarengin pamargin pemilu pamekas dados KPPS. Manutnyane ring galahé mangkin wantah pamargi sané pinih anyar, pemilu pamekas pileg wiadin pilpres kalaksanayang sinarengan, mawinan petugas KPPS sayan akéh pikaryanipun, inggihan ring perekapan wiadin nagingin formulir. Panyarengan saking guru wiadin dosén majanten banget kabuatang, santukan sampun ketah ngarepin pamargin administrasi. Ipun latarang nénten wénten geguat sané nénten ngicén aparatur sipil negara dados anggota KPPS. Napi malih KPU Pusat ngusulang mangda KPU daerah nyarengang ASN pamekas tenaga pendidik dados anggota KPPS. Kita sangat, apa namanya, berharap peran serta dari ASN, terutamanya guru-guru. Di satu sisi, Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia itu malah menganjurkan kita di KPU Kabupaten Kota untuk bekerja sama dengan lembaga-lembaga pendidikan dan sekaligus dalam konteks perekrutan KPPS ini mengutamakan juga merekrut dari petugas-petugas yang berasal dari guru maupun SS tadi. Harapannya, guru-guru ini kan lebih mereka memahami administrasinya, lebih memahami administratifnya, kemudian lebih, apa namanya, sumber dayanya lebih mapan lah dalam konteks memahami pengisian formulir, tata cara perhitungan. Nah, dengan harapan itu kami berharap pelaksanaan pemungutan dan penghitungan suara di TPS nanti itu dapat berjalan dengan aman, lancar, dan tentunya tanpa ada gugatan. Semara Cipta ngawewehin tiosan katureksain sampun ketah sareng itung-itungan, ASN pamekas guru wiadin dosén taler kawéntenanipun netral. ASN salami puniki sampun majanten nénten nyarengin politik praktis. Sangkaning punika, KPU banget mapangapti mangda guru wiadin dosén prasida nyarengin ngremba pamargin pemilu ring Badung. Anggara Tana, Bali TV.